Malawi Today. Kukulandirani mwansangala pano pa Malawi lero tikupasirani zimene walankhula mtsogoleri wa dziko lino ku ulendo wake umene anapita ku United Nations kumene ndi ku dziko la United States of America. Timve zoti a president atitengera zotani ku ulendo umenewu, ndipo ndikupemphani kuti mukhale pompo timvere limodzi zimene atitengera president. Kodi ulendo umenewu tipindulapo chani ngati ife a Malawi? Tiyeni timve zomwe atitengera. Your Excellency, Guide of Honor mounted by 2 Malawi Air Force or the Malawi Defense Force is present in open order, ready for inspection, Your Excellency. Tamva pamenepo Major Dennis Kapeni kupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aendere perete, ndipo mtsogoleri wa dziko lino wavomera kuti aendera perete ameneyi. Kuyendera perete ndipo pano akufika pamene pali atolankhani kuti afotokoze za ulendo umenewu. Welcome home, Your Excellency. My name is Zomwe from MBC. Your Excellency, as you arrive from the United Nations General Assembly, what can you highlight as some of the benefits Malawi is going to get from the meetings you had at the General Assembly? I think our being able to represent the country and state the kind of challenges we are facing as we implement our developmental agenda is something that has given others the opportunity to understand our case and to come forward in support of our vision. And so both at the General Assembly as well as the side meetings that I had with various stakeholders, including our own second edition of Malawi Partners Conference, I believe that there is enough goodwill coupled with our own diligence in making this country advance faster than we had thought. President, pamene mukufika ndziko muno kuchokera ku msonkhano waukulu wa dziko lonse lapansi, mwina ndi zinthu ziti zikuluzikulu zomwe mungathe kutiuza zomwe zithandize a Malawi zachitika ku msonkhano umenewu komanso misonkhano ina yomwe munakumana ndi akuluakulu a mayiko ena? Chifukwa chakuti mwayi unalipo wokhoza kufotokozera dziko lonse lapansi, banja la mayiko osiyanasiyana, zina zimene tikukumana nazo pa ntchito yathu yachitukuko kwathu kuno,
komanso kukhala ndi mwayi wapadera kukumana ndi wena ngakhale kukambirana za Malawi ndi ntchito imene tikuchita pofuna kuthana ndi vuto la njala chifukwa za nyengo zimene zationekera. Chikhulupiriro changa nchakuti wena amene walengeza kale zofuna kuthandiza dziko lino ndi wena amene ali kuganizira zimene tidalankhula nawo. Ndi zinthu zimene zatilimbitsa mtima kwambiri kuti anthu ali ndi kufuna kwabwino pofuna kuti ife tikalimbikira ntchito ndi zina zimene tayalazi ndiye kuti dziko lino litukukadi mwamsanga kusiyananso ndi imene timaganizira. Ndatokoza kwambiri. Yes, ndinduje na baba. Amaliza kuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani omwe anafuna kudziwa zambiri za ulendo umene anapita ku New York mdziko la United States of America ku msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Ndipo pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kugwirana chanza ndi anthu osiyanasiyana amene afika kuno ku bwalo la ndege kudzamulandira. Pali nduna zaboma komanso achiwiri kwa nduna zaboma, akuluakulu a chipani cholamula cha Malawi Congress, komanso kuli mafumu ngakhalenso azipembedzo ali konkuno. Ndaonanso mfumu ya mzinda wa Lilongwe Kansala Esther Sagawa, komanso makansala osiyanasiyana ndi akuluakulu osiyanasiyana amene afika kuno ku bwalo la ndege kudzalandira mtsogoleri wa dziko linoyu pamene akufika mdziko muno kuchokera ku ulendo umenewu umene anapita ku United States of America.